tá seannach ráma túil a bheith siúla machar an stáit agus ceol cheannaí riada a simint dala. Díreach fógra beagán is nílach mírnú gó fáca sa ceol chuirim, mar sin taréis na míre seo atá tachtúas is dráma beagatán. Déach na daine a bheith a ghlacha dúiseanna nó gradam ón tUachtarán a hacht go cúil an stáitse. Tréis na míre seo chun go meisibh olamh don searmanas brunta. Inis, dráma beaga gandíomh an chéad lá is anam dá, scoil bhríde a ranlach, Gwyl iníon bheagdom chud héna freistalite, sibéal, tá sí a láthir an sa tránúna, ní sí a bhaidtasnathe ann. Agus cuireann an chéad lá síos chéad lá na scoile in 1970, an scoile bhainnig Louise Gavin Duffy, agus bhí an scoile nuair sin lonathe a bhatha stíofna. Scoile gin go leor maithas a go háirithe i leitheanta tosaigh an stáid don réala dachas. Bhí dáiríag dalta a láthir ina measc an túr Petra, seoir Dominicánach ganach síon, agus is ise thugann smaoinemh do Doreen McFeely, an stúrathóir atá ar an grúpa sa scoil, an grúpa rinke. Mar sin, fáilte rih, scoil bhríde ranlach am leaclia. Agus ceann ródaí I dachis, líise go bhánach ní hofaig. A bhunaigh an chéad scoil lán réalach sa tír, scoil bhríde, in éanacht lena cara áine na géil, sa bhliain 90 agus a 60. Ba iníon leis an Young Islander amráteach Charles Gavin Duffy I líise, a rugach agus a tógach I níos na Franke. Socrid a chahar a thug a héring iad an chéadúir I 90 agus a 3. Bálim sí gailge le condan a gailge, áit ar tháina sí I deanga bháil le Pádraig Mac Piaris den chéadúir. Ghach sí post mar bhaintóir I scoil rá hangach an férsig, scoil Ide I Gollinswood House. Dhéana mar iirecht an chéad baidan I scoil bhríde a achrathú, te na rincí, na cluichí, agus na cóisir, a bhí mar fád táchtach I saol na scoile I léirú.
Hamid a tacht a drone derrigan ish
níl fága gáhír mar sin éine bheith ghlacha gradam nó dúis féta séú sí tacht go timppla go chúlan stáite nó duine a bheith ghlacha dúis th ceann duine éigent tacht go chúlan stáite chomá. Rud a luigh na moltóirí lem mbliana ná an tard chaidán ceol tradiisiúnta atá sa bhéile seo a gcónaí agus go raibh sé chotharda mbliana is a bhí riamh le Cuid bliana fichead anuas. Agus scohan cheol sin na tacht ó chunta an chláir. Is bhí mar lorg míú ar se agus dúirt an éigen am goméidir gur ben míú atá se ná bhéad daoine tá géisteach le chlár áine hensaí ar Clare FM. Beidir bhfuil buinte sin leis. Grúpa tradiisiúnta eile mar sin fé áteist a bhdar sa an radam, festúr an ahir Grace, Caláiste lánáin inis chunta an chláir.
Bhín coláiste lanain inis agus díreach inis agus na dúiseoirí agus na gradamóirí agus locht ghlacha na gradam agus an uaisina a teacht chuin timpeall go cúlan stáitse. Tá banna scoile hí san ságainn san orchestra pit pe gaelgatar sin agus banna práis is a héad ó chanuk síon cúnta Fort Láirge féstúr Liam Brannach agus an bráthar Davitt agus buníoch an banna seo sa bhliain 1967 agus tá idir galtaí bonscoile agus bheanscoile páirteach sa bhanna. Mar sin agus sin a réiteach den searmanas brunta tugaigí anéisteacht do bhanna scoile chanuk síon a Bort Láirge.
Nis mar ecinshibh tá tUachtarán agus bhíon eile treis an timchúirtaí anmh timpeall go cúna stáit agus tá mé go léir stáit inis agus chaimí dal réig leis an searmanas bronta. Ach ar dúis pátrún Slógadh agus marach a go cabhrach agus a go cúna ní dócha go mar chéan Slógadh ann mbliana an ciste idir náisiúnta do éireann agus chun labhairt thar a gceann tá an saolinn Brian Slóí chuirigí fáilte imis. tUachtarán a bhéire agus a cáirde géal. Caithim mé rá go bhfuil aoine agus áthas orm agsúlas agus caideán an ábhar atá déanta có siúd i ghlach páirt sa fearr féile seo a feicáil. Is go rééis súntasach de na hócádaí seo go mbíonn deis ag daoine óga ón Oileán ar fad teacht le chéile agus sibris na cultúr agsúla atá chu céasúla. Bidí an fá go raibh an císte idir náisiúnta d'éireann a bhaíocht ag réalta na hÉireann agus an bhreatain chun caidreamh agus a bhainturas a chur chun cinn idir tradiisiún na náisiúnaigh agus tradiisiún na naon tachtathe a fuid in Oileán seo, ansásta tacaíocht a thabhairt de Slógadh. Is dóigh gur ceann do rudaí smó a bhaintear amach ag an féile cultúracht seo, ná go meorítar dúing gur a bhíontach an rudaí an difríocht, agus gur bealach speisialta an do chandachas, agus an cútúil géitáireacht a difríocht a cíbhniú. Tá an as aring sa ciste go bhfuil iarchtaí speisialta déanta i gCéilín, chun daoine ógus sa tuaisceart agus ónna cuintethe fantóran a bhaileann chun pléisiúr a bhaint as an réimse leathan ceol agus a léna le fáil i go mórtaisí agsúla Slógadh. Cógádaíis mar sin le gCéilín a zacht an sárabre tá déantacha sa féile seo agus le gach duine a bhí páirteachán. Gurb míle maithagad. Bin Brian Slóí as a giste idirnáisiúnta d'éireann, ba bhfuilm gleachan is ar phríomhfheidhmeannach Ghaelín Bhí Michael Davitt. A uachtarán na hÉireann, a bhéire lech garman, a phobal lech garman agus a winter is a cháirde a lig. Har ceann Ghaelín bhfuilm buíochas a gháil leis an giste idirnáisiúnta d'éireann, agus le Brian Slóí as hachtan seo aniu, agus a hacaíocht, agus tacaíocht an chiiste a thuairt do Ghaelín, agus do Slógadh ar nó. Is mór aganne in Ghaelín cultúr na hÉireann, mar is léirdíobh cultúr ile éireann, gach cinál, gach cuid den tír, agus is mór againn tacaíocht an chiiste náisiúnta a cheanglann pobal na tíre seo ar fad le chéile in alíonn cultúr agus an Gaeilge. Ní le déanamh agam ar an ócáid seo a cúpla focail buíocha se rá ag deire Slógadh. Bé seo an 5 Slógadh is fiche agus sár Slógadh a bhí an réit na seachtaine bhí 7,800 omóthirí ar stáití i 6 hala ar fe 5 lá i Mbaile Loch Garman. Agus tháinig a lán mamaí agus daddy agus uncle agus auntín agus card agus múntóirí agus tá tháinig sús le 10,000 daoine isteach i Loch Garman. Agus bhhailm gur míle maithagad a rá le muintear Loch Garman agus le pobal Loch Garman. Chuir se fáilte is fiche ribh Ghaelín agus ribh Slógadh, chuir se fáilte ribh na daoine óga agus is bralinn gur dhéanamh sin agus tá ar muochas a dul de bhéire agus de phobal Loch Garman. Sa chéadáid. Bhfuilm freisin buíochas mór a gháil leis a goiste áitiúileann seo a Loch Garman faoi chathaoirleach Dennis Collins a rinne anna obair ná féachta Ghaelín dhéanamh imleá clia dhéann siad obair éachta go háitiúil gur a maithagah.
Bhí go leor agris áitiúla nach féidir am a lua, bhí páirte gach fuair annach chacaíocht ó gachaile duine ó Loch Tally, Loch Scoileanna, na Lóistíní, na Siopadóirí, go háirithe an Wexford Light Opera, a dathraigh na dátaí chun go mbeadh an teach seo, an áras seo fáil le Bhí Slógadh. Tá muid anna bhuíocht dífa. Tá muid bhuíocht a gach duine ghlach páirt in Efran na féile, an cór, na ceoltóirí, léireóirí, ceiliúradh. Ach, freisin, bhfuilm inis tagart do ghuine las mudda lach garman a chuidigling agus ná bheith Slógadh ann mar chiad. An rain, alíonn, cultúr agus gaeltachta, bailio díothaire tacaíonn siad go láidir le Slógadh agus le Gaelín. Agus an comisiún an Aontas Orpach, Airlingus, an rin idirchais, an post, telecom éireann, údarás na gaeltachta agus fás. Na man chumarsáide na man créalta a scap scéal a Slógadh fud na tíre rinne seachtaine. Lúm go speisialta ar gáde I radio na gaeltachta a chur chláracha speisialta ar siúl South East Radio, Radio Telefís Éireann agus Radio na Lifa as bleach lia. Ar muochas go speisialta dar léireóir an seahanniu, léireóir do chuidearta I Michael Davitt. A bhí mar bhainisteoir ar Slógadh ó 74 go 78, agus nócáid seo cuimhní mar na bhainisteoirí eile, a bhí agin ar géad bhainisteoir bliain ó buil, Michael Davitt, Michael Ward, agus ar nui Martin O'Sheil tá mar bhainisteoir agin inniu, agus fuireann omláin Slógadh. Ní bháin an bhuan éireann ach mór éireann na féile. Ach tá mol lehedal don bhuan éireann, the Martin O'Sheil, the Angelini Widdagán, the Bernie ní chain the Kimni Rourke, agus go leor eile atá ar chúla stáitse. Tá buíochas lehedal do bhúntóirí. Na múntóirí agus na tuismirí díograseacha a spreag na daoine óga le teacht as ar ggóir. Agus na daoine is táchtaí ar fad na daoine óga iad hain. Tá siad san molta dá mingam a host tá anhwala, thug sibh hain moladóibh agus múla basdóibh, ní féidir iad do bhla. Sin iad réaltóga na mblianta atá roin. Sin iad na daoine thiocach an cin, mar a tháinig a lán daoine roibh is Slógadh, agus be clú agus cáil ar hens na blianta amach an seo. Dúirt méid an tús gur chuir pobal lech garman an áilte roin, bhí mar a dúirt méid sús le 4,010 cuairteoirí an seo, agus siad na tuairiscí ar fad atá áil aganne an seo an Gaelín na go raibh gachtain anna hásta. Agus an ócáid seo tá áthas ar am ógurt bhfuil sé socrathe Gaelín an Slógadh a bheith an seo a rís I lech garman I 1995. Agus go dtí sin. Is mór an anordóing a Slógadh go dánig tUachtarán na hÉireann thugainn leis na gradim a bhronna ar na daoine óga, agus gan tuile muile inis iarm ort a tUachtarán cúpla focail ar ágainn. A bheir, a cóide agus go mórmhór a gcíní óige. Tá áthas ar leithirim bheith an seo libh inniu ag Slógadh agus na dúiseanna a bhronnú, agus táim fhear buíochtaíomh as an fáilte lách líonmhar a chuirse bhrom inniu. Agus nach bhfuil an tá linn leis an Hampshire, creidim inis na focail sunny South East. Tá tucaí gach náisiún ag brá ar an éas óg. Nuair a smíniam ar na mílte a ghlach páirt sa bhéile náisiúnta an seo I lech garman, agus ar nó ar na mílte eile fós a ghlach páirt ar fud na tíre. Is léir go bhfuil bun láidir á chur faoin ár deanga dóchas ag imeachtaí ar nós Slógadh. Cuireann sé glundar ar mo chrí, go bhfuil commas Gaeilge ag an méid sin daoine óga, agus fan orthú I leabhart. Is gar go bhfeiceann muid ar fad ar an telefís iad, telefís na Gaeilge. Tá Gaeilge tábhachtach, go háirithe mar gheall ar an ról atá agin san Eorp.
Is maihan rud ar bhanúlacht féin a bheith agin, agus géalge ó úsáid mar chorla dar náisiúntachas, agus muid ag tastal na crinne. Si ar djanga all-in féin, í. Fui chás ganúri, agus ríis im líana, fi jeis agam féin, ma ar chéile nic, agus ma chlán. Léthe sira a cacha ar inis man, agus cuairt a chót ar inis ír. Thug sé pléisiúr ar leth dúin, géalge a chlustáil, áilheart go nádúrtha, thart arin in neach áit. Is mór an ócáid ceiliúradh í seo, an Cuid Slógadh ar icid. Agus ba cheart go mé géallinn bródúil as a bhfuil banse amach sa tréimhse fada seo. Deithníad ar ón dús go raibh gá le fóram tannathmh a chorach deis don éis óg teacht le chéile, agus an géalge a leabhart trí bhean na hailíonna mar drámaíocht, filiocht, deara, mím agus mar singe. Agus bhí an tróna sin go chinnta go fad, bhí anachas ar an bheithan seo, an tróna seo. Mar críoch, ba bhaith le marrá, go bhfuil ar muochas ag dul don na chumaíothirí go léir, ag gach lével den chomórtas, dá tismathirí agus dá múntóirí. Níl fágathe le déanam agam inis, ach na duaiseanna a bhronn orthú, siúd a bhain ordgradam amach ag slógadh níocha chathair, agus déanam é sin le tel agus le ton. Gur míle maith go léir. Gur míle maith tUachtarán. Gan na hiile muile mar sin, tá sé ná mo gine bheith gléach ar na dúiseoirí agus na gradamóirí, agus ins na bannaí scoile faoi áirteist coláiste chuilim Bailin cholig Corcaig. Agus do rain idir san an dúis le banna eile, banna práis chnoc sin Portláirige. Agus banna mar seála scoil Widagan smáil Cearlach. Agus fécha í timppel ar an riangrafadóir ar a bheise bh ghlacha na dúise. Grúpaí áráníochta, rachrúpa, inerse, coláiste aran an chuirce, cnoc widifin blag clia. Caime brísta mar sináil dom héin an bblion se chuin. Má bhí achar a láthir an bblion se chuin. Agus papgrúpaí faoi áirteist, bringlódaí caiilte, coláiste na crise agus na páise, cilchuilinn cúnta Childara. Inis an bhuadar san an rachrúpa chomá faoi áirteist, coláiste na crise agus na páise, cilchuilinn a ríist, don rachrúpa is fearr. Inis an drámaíocht, dráma éan gníomh
rang go dó go dtí rang go ceathair. Gaelscoil míde, Kilbarróg. Huas an son a geantar Roddy Doyle am le clia. Gaelscoil míde. Féach timpeall sinné. Agus Drama an gníomh rang go Cuid go dtí 7, Gaelscoil Mhichíl Císóig, inis chun an chláir. Agus an seo míme faoi 8 fianna ní chrathúir coláist an Hallscoil Corcaig. Na bannaí céalaí faoi árteist buin ceol na hínte inis chun an chláir. Agus na banna céalaí faoi heasta seoiseach ceoltóirí chorfinne ní chun an chláir a chun na Gaillimhe. Na grúpaí tradiisiúnta rang go dó go dtí na ceathair scoil cheol ó Brian Vaughan chun an chláir a ríist. Grúpa tradiisiúnta faoi árteist coláiste Lánáin inis. Agus grúpa tradiisiúnta rang go Cuid go dtí 7, comhaltas ceoltóirí éireann clúntairmh blá clia. Tá sí tacht tógáardachas. Na setana, set tradiisiúnta faoi árteist, set na finbara Gort Lamáin chun an chláir. Agus set tradiisiúnta faoi 26 muilte í Chealacháin chun an chláir. Drama Rínce Bunscoile rangana a Cuid go dtí 7, Scoilbhríde Ranelagh blá clia. Gandát tá irid tácht a buint leis na comórtais nabhardáin sa bhéile seo, agus tá gághráda me gestin seo irid seoireacht faoi 8 tarlach má congáil má cuileann chun na Gaillimhe. Agus grada manisha dul go dtí tuaisceart na hÉireann, péint héireacht faoi 8 cóil césaí scoil na mráithire an ómáid ach lacha thar a ceann ag fergal ó grógáin. Tógáardachas. Inis na buan trófathe, dúis chuoinecháin dhearmadí alúin don cheoldrama Bunscoile is fearr, scoil an danínig sord blá clia. Dúis chuoinecháin ar seanna chara gnéanaí diagrástéir, Paul McGilla, don scéalaí is fearr tá sé dul go tíorchonil go dtí deirdre ní áircaí ranna ferste. Inis tá fuarán seanama don grúpa óráníochta is mó go bhfuil gealla faoi. Bringlóidí cailte, scoil na crise agus na páise cilchilinn cúnta Kildara.
Is mahan scéal tUachtarán bhfuil neart anat chun cuidas na trótha seo úmpar tá meachan díomhar a goidecha. Dúis cuinecháin ghunacha íomhríonn don bhana céilí faoi árteist is fearr, buíonn ceol na hínte chun den chláir. Trófaí cuinecháin óní huirisc don iartas filiachta is fearr a ríist tarlach má congáil má cilinn chunta na gailbe. Se tá duaiseanna eile le bhronn bhíoh Aer mar fá trúin go bhéile se trá agus duaiseanna alíne Aer faoi 8 agus tá toras go Páras na Franke dul mar gúis leis. Scoil na áthire an nóma chunta híróin Robert Kerr a bhuaige agus thar ceann a ghlacha fergal ó grógáin a ríist. Thar ceann Robert Kerr. Agus a ríist dúiseanna alíne Aer nuala ní chinnéide meanscoilne vinsin dún dalagan chunta ló. Dúiseanna alíne Aer faoi 26, gáiciad 50 punt an duine. Éman ó céin coláiste náisiúnta alíne agus dara Bailchríoch. Agus Kevin Gray as an coláiste céanna an coláiste náisiúnta alíne agus dara. Il síimsa dá hangach, dúiseanna bronnta ag Comisiún na Gáfabal Eorpach, bunscoileanna ná tá dúis 1,000 a dólaras agus deirtar lam gur fiú 8 punt é sin. 1,000 scoileann tachtar léach baile muna Bailchríoch. Agus faoi heasta seoisteacht 2,000 an baist. Coláiste neh Browndán béla wirid chunta uío. Agus ilsíam sa dahangach faoi árteist 2,500 scoil na áthire a ríist an nóma chunta híróin agus fergal ó grógáin a ghlacha leis a ríist. Be sé tréachta. Agus inis dúis anna speisialta a thugann chun cuine dúin an iarracht agrúcháin agus an écht smachta agus cleachta agus gachrad a héanaisteach le bheith páirteach a bhéile mar seo a gás go háirithe gás bunscoileanna. Tá scia Slógadh don scoil is ildánaí sa bhéile a dul go dtí gaelscoil inse chóir Bailchríoch. Inis tá gnóbeag eile le déanamh againn. Le déanaí de seolach an leabhar glóite seo Slógadh 25, comóra ar a géad 25 bliain don bhéile seo. Agus bhfuiling bronna speisialta, bhfuilim gléach ar cahal magán cahéirlach gailín chun bronna speisialta dhéanamh ar tUachtarán na hÉireann, cóip don leabhar cuinecháin seo. Chomá mar aitheantas speisialta do bhunaitheoir Slógadh
Cuinig bhfuil sé chofada sin siar 9 ní Bhí Slógadh an chéad iarbhainisteoir agus bunathóir Slógadh bliain ó buail. Agus bhronn speisialta eile do bunathóir Gaelin an dochtúir Donal Móráin. Tá me féchan timppel bhhartíín ó síalinn sin féchan bhfuil léanana darútagam agus doiríonn sin nach bhfuil, mar sin ní chuir míad hiile muile oribh ní le rágam ach buchas a ghlacha go háirithe le uachtarán na héireann as bheithansá in ar measc, agus rá agus séan a ghí ar an dara ceathrú céad. Cuoine go bhfuil ceathrú céad a gceist ó bunaíoch an éile seo. An dara ceathrú céad do Slógadh. Gur míle maithagah.